Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas mari kita saluhuna selama hari Minggu mari kita. Kurian itu hata tapok kama par minggota tumulu hita martang yang naho. Amin. Tapuji matuhata maritede nomor 640 ayat sada sa roditolu.
Marhite-hite goarni de bata ama, do goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, do goarni to di purbadia, na tumapalangit do tanon. Amen. Huida Tuhani hudul di atas niha bangsa na tibo, jala marmulia, jala akarabu ni pahian na manggohi bagas joro, jongjong di atas suru-suruan serapin, jala masih jauh mana sida songonon. Nabadia, nabadia, nabadia do Jehovah Sebaot. Gok kamuliaon na lia portibion. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale de bata si tulusada, de bata ama anak dohoto di purbadia, nama dok mauliate mahami tuho, ala di topa di pelua, jale di perbadia iho hami, hinurho ni asido honangi roham na gudangi. Saya ramoti mahami di bagasa parmaran, doho pangujunan, apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang, jala tugu-tugu hami dia susuda ni bohal nami, tuhara jaumu di banua gijang. Asa disi pujion nami maho, marhite-hite roha dot hatanai baru. Amin. Tangyo kamu ma patit ni debata, ima siya patit parjulu satu patit paupaton. Patit parjulu, audo Jehovah debatam ni na debatata, dang jadi maraku pau banomu debatam. Patit paduahon, dang jadi kanaomu jala dang jadi sumanomu, manangahan na di banua gijang doho na di banua tongaon, rodi na ibiagasan aek na dituruni tano, yang gotunggabe si sobaon manak siuluan. Pati patuluhon, dang jadi dohonong warni debata, yang gosoture dalan na, ay honauhum na dosugut akka na marsineang di guarra. Pati paupaton. Ingot tamu mapabadiahon ari minggui, inaonomari maulahamuna sa siulaumu, alayang guari papituhoni, ari para dian ni Jehovah debatamdoi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahammu,
do di isinu hutani halap pe na mangibati hutam. Adi na onomari do di topa de bata, langi do tano do laut do nasa isina. Dungi maradia do ibana di hari papituhoni. Ubai ni do ubanda di pasu-pasu de bata Jahuba, ari parederen nai, jala di parbadiai ima sahakna. Atong rak mangidu gugu mai te satu hata, lau mangulau patikna. Ali Tuhan de bata. Amin. Tapaudu marohata, tatopoti marusata tulebata, martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang, pargogo na suatu losan, parnega basa doho, jala rori saling liling na do asini roham. Saya marpamuati maroham di hajaton nami, jala saya unang beingot akadosa nami. Ajojo dohami mardosa maradopoko, jala jojo do sungguli hami rimasmu, marhite siya pangalasion nami di atam. Ale Tuhan Jahuba, saya una paingot-ingot pangalasion nami. Unang alang asini roham, saya rupi mahami, o ale Tuhan debata hatuaun nami, padua kami jala sesa dosa nami. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringo tu hasisani dosa. Satok kido hutadi koko, alay papungu-pungu oku mahomuse, marhiti-hiti aka asini roha godang. Tagad di parpiar ni muruku, hutamuniho buhiku satok kim maradopoko. Alay marhiti-hiti dengan basa sa deling-deling na asyaku ho, nina Jahuba si palua ho. Hasangapo maridebata na digijang. Amin. Oh
Atani de bata epistel turpu di minggu tasadarion, iman atar surat yang Matius 10 sada, ayat 25 sahat rodi ayat 27, tajaha marsika soring. Uju ima dido Yesus satana songonon, hupuji huamang, Tuhan namang gonggomi banua gijang do tanon, alito ditamo di koko hatai, sia jolo niak kana pistar, doho nama roha, gabe di papatar hoi tuak kasio di honoton. Ulu amang, haido di hanohon ampian. Rapi tama jahayat 27. Saluhut na inunga di pasa damang tuau, Asadang adong na tumadya. ada anaki, dukon ni amai pedang adong tumadai, ia soholan anaki. Aku itirodan ni anaki mangihuton. Huton lomo ni rohana. Ola ni masahana, martua rona tumangihon hatani di bata, jalan upioksa. Amin. Ta tidak ko mahaporsiaw tay, so na hina tidak ko nidongata sa haporsiaw di sa dok portibion, rak mahita madok, au porsea di debata Jahuba, ido ama pargugu na suatu dosan, na tumapalangit doho tano, au porsea di Yesus Kristus, anak debata Jahuba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabiya sa to di porbadia, adorak so abuan, ido tuhata, na tumau na bernit, di panguhuman ni silatus, na mati terpajal do ibana di hau pinorsilang, na tua tubanotoru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manai tu surgo, lahudul tu siya mendebata Jahuba, amanai pargugu na suatu dosani, di sima ibana pemamulak so tutanon, manguhumi halak na mangulu doho na mate. Au porsea ditod di porbadia, jara doksa da huria na badia, huria to panyala Kristen akan na badia, doho esain dosa, do diatai na madok, mulak mangulu sogot daging halak naung mate, doho tiang uluan na surasuda. Amin.
lau mangun dunia, saito dini pangon dia. Huenehon, sai huenehon, sai upangia soaratu. Tordinima, sai tordinima, namandong aliau. Olas nilohaki, malu aton hiki, sai Jesus maene onokku. Ungro si polisi, lau mangun dunia, sai to dini pangon dia. Huenehon, sai huenehon, sai upangia soaratu. Tondimima, sai tondimima, namandong aliau. Huenehon, sai huenehon, sai upangia soaratu. Tondimima, sai tondimima, namandong aliau. Horas. Titing di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 4 Juni 2020. Pertanyaan week. Rabu 7 Juni 2020 pukul 10 siang wib. Sada, Wik Cipinang, di bagas ni keluarga Amang Roni Gultom, Inang Boru Ginting, Jalan Cipinang Lontar Tolu, RT 10 Sada, RW Sia, nomor 42 Cipinang. 2. Wik Pisangan Gading Raya, di bagas ni keluarga Nyonya Situa Dongan Hutagalung, Boru Simatupang, alamat Jalan Cipinang Kebembem Sada, nomor 10 lalu RT Pitu RW Pitu Jakarta Timur. Kamis 8 Juni 2020. Sada, Wik balap sepeda di bagas ni keluarga El Sirait Inang Boru Pasaribu, Jalan Kayu Jati 5, RT Tolu RW 5, Rawamangun. 2. Wik Rawamangun Tegalan di bagas ni keluarga Amang Situa MT Tambunan, Inang Situa T Boru Pangaribuan, Jalan Pemuda 2, RT Walu RW 2, nomor Sia, Rawamangun. Padidion Nabadia. Minggu Sadarion 4 Juni 2020 di Parmingguan pukul 10 wib di Patu Pahuriat tado Padidion Nabadia tidak danak torop nidak danak nama jalo Padidion Nabadia opat halak borua. Pemeriksaan kesehatan lansia. Kamis 15 Juni 2020 pukul sia wib maringanan di ruang Timoteus Manang Lukas, seksi kesehatan HKBP Rawamangun patupa pemeriksaan kesehatan lansia, IMA pemeriksaan fisik, pengukuran tinggi badan, pengukuran berat badan, tensi darah, pemeriksaan gula darah, dohot konsultasi kesehatan tu akal lansia ni huriata, nanaing madohotisa asa mendaftar ma tu panitia. Sekolah Alkitab liburan.
Hobar tu jadwal libur sekolah, sekolah minggu HKBP Rawamangun, patu paun sekolah Alkitab liburan, dohot akka kegiatan ima, sada. Rit tu kelas onom satu kelas sia, tanggal 20 sia Juni, satu tanggal sada Juli 2020. Inganan, Villa Robinson Cisarua. 2. Kebaktian Padang dohot wisata edukasi tu kelas para TK, satu kelas 5. Tanggal 2 Juli 2020. Inganan, dekandang Amazing Farm Depok. Anak kota sekolah minggu asamat dohoti kegiatan non. Jalan mendaftar marhite mai ASM, informasi lengkap boy menghubungi guru sekolah minggu nabi. Tikting neng merbagas, titing perjulu. Neng majalo pasu-pasu perbagas semua, Al Nixon Star Francisco nai baho, ruas ni HKBP Rawamangun, wik perserahan, anak ni amata tupel nai baho, tubuh ni nata, noni beka baru simatupang, dohot oroana, Christine Saryani baru silaban, ruas ni HKBP Sidikalang, resort Sidikalang, baru ni amata, gulontam silaban, tubuh ni nata, basaria baru pasaribu, pamasu-masuon, Jumat 27 Juni 2020 di gereja HKBP Sidikalang, resort Sidikalang. Tuhata nama masu-masu parsarepeon na sida, gabe parsarepeon na denggan di tonga-tongata, tarlumowi di jolon ni Tuhata. Namoding, sada, na di hari Rabu, 31 Mei 2020, nung ngajumulo moding sahala ama, Poltak Hutapea, umur 67 tahun. Hina baluhon ni inata, Sita Bor Hutahayan, alamat Jalan Bangunan Barat nomor 16, Kampung Ambon, Kayu Putih, Jakarta Timur, Wik Kampung Ambon. Tuudean hari Jumat tanggal 2 Juni 2020 di TPU Pondok Rangon, Jakarta Timur. 2. Nah di hari Rabu 31 Mei 2020 nunga jumolo modding sahala doli-doli Juniman Tongam Hamonangan Lubat Tobing umur 47 tahun. Anak ni amata si tua maruhum Lubat Tobing nahinan tubuh ni inata Eli Berhuta Barat. Alamat Jalan Cempaka Putih Tengah 17 nomor 17 Jakarta Pusat. Wik Rawasari Cempaka Putih. Tuudean hari Kamis tanggal 1 Juni 2020 di TPU San Diego Hills Kerawang. Tolu, nah di hari Jumat tanggal 2 Juni 2020 nunga jumolo modding sahala ina Riana Boru Manalu umur 24 tahun. Tinading ni amata si tua MT Pasaribu Nahinan. Alamat Jalan Belanak Tolu nomor 12 RT 12 RW Pitu Rawamangun Jakarta Timur Wik Rawamangun Opat. Udeanna di Bonapasugit dulu Sanggul Humbang Hasundutan. Opat. Nah di hari Jumat tanggal 2 Juni 2020 nunga jumolo modding salah ina Nurhaida Berhuta Barat umur 76 tahun. Tinading ni amata situa menangi pandiangan nahinan. Alamat Jalan Tawes nomor 10 RT 4 RW 10 Rawamangun Jakarta Timur Wik Rawamangun Opat. Tuhata mana mangalehon gogo dok pangapulion di keluarga namar sitaononi. Tambahan namar sahid. Nyonya Hendra Sinaga Borunai Baho Wik Utan Kayu Manis dirawat di Rumah Sakit Jantung Matraman. Pelean dohot akka uduk ni buah-buah tajahama di harotas tikting nang pinaradia ni huriata. Di pasu-pasu di Batama akka barita masa dohot ulaun akka sipatu pauta bain sangap di guarna. Songoni matikting di huriata minggu sadarion mauliate.
Di tapar honor
Dameni debatana sumurung sian saluhut roha. Ima mengeramu tiati-ati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Huriani Kristus. Adonggo padohat di hatabatak. Jolo tinitip sanggar. Laho bahen huru-huruan, jolo sinukun marga, asabinoto partuturan, alaodo pehami parjolo di mimbaron pasahato barita nauli di huriata, HKBP Rawamangun naulion, alani hupatadaw kami ma dirinami au padita dapit hutahayan, Dainak pangitubu inokku borusiagian mauliate dituhani dileodo diau soripada nauli borusitu morang jalan nunga di pasu-pasu tuhani di hami dua danak boru sada mai kuliah di UNJ sada mai di SMA kalas sada anani sahab mata benamis yang keluarga padita dapet utahayan horas madihita saluhutna hatani debata nagabe ojahan barita nauli turpuk jamita di mingguta sadarion ima di minggu trinitas hasi tolu sadaon ni debata tersurat do di buku sada Musa bidu sada ayat sada sahat rodi ayat 2 dohot ayat 26 sahat rodi ayat 20 tangion hamuma hatani debata dimula ni mulana ditoppa debata langit dohot tanoon dungi tarulang ma tanoi gabe halongonan jala holom di atas lungi dungi mangariap-reap matodi ni debata di atas ni akka aek dungi makuling musema debata tole mata toppa jolma tumiru rupata tu dostu pangalahotta asa dirajai deke akana di laut dohot pidong akana martonga-tonga langit dohot akka dorbia rodi sadok tanoon nang sude gulok-gulok akka nama jirir di atas tanoon. Jadi di toppa debata ma jolma itu miru rupana ditiruhon debata laho manoppa ibana la bawa dohot boru-boru nasida di toppa. Dungi di pasu-pasu debata ma nasida ninna debata ma tu nasida. Marpino pari mahamu asa sopar hamu. Jala goki hamu sadok tanoon, jala patuduk hamu, jala rajai hamu dekke akana di laut doho pidong akana martonga-tonga langit, rodi sudi binatang, akka namarjirir di atas tanoon, ola nido sahatna. Huriani Kristus, dingot tamu do petahe, molo adong, acara pemberkatan nikah saya donggo nama dok bereng ma pengantin bawa dohot pengantin borui mirip ate tadado jodoh nasida boha ala na mirip do pengantini uban na jodoh ngadong di son pernikahan di gijang di 10 tahun nunga. Bere nakinaka senior akalan segudang do merminggu di son. BH tiki markaca hamula tu pestari sabtui. Ibere kamu lam mirip do hamu do amata. Lau do rohamu memerengi. Pah kita makin mirip ya. Apakah karena semakin mirip gabe dohonum ma na jodoh
Molo so mirip dang jodoh. Ay data. Gabi huing umapakataon ni beberapa ina. Tiki sedang santai sada ina Roma dongan na. Inang namel latang nina. Pasti dang arong namel latang ison. Unang gabi muro no tuaw. Ahay nang naman leteng inatong. Ay dahodo anak ni edata na imalotongi inatong. Natwari na terpasu-pasui si jaultop doho si rodang bulaninin. Miripia nate tadama na jodoh na sida na dua tabo berengon nina. Jadi pitor dia lusida na malatang ma. Dah. Ido kokonak kinala na mirip. Ay boto horo nga marumah tangga si dame dohot si sabari. Nga lubi nga pesta ulang tahun emas 50 tahun. Guarni natai si dame. Guarni amatai si sabar. Alay holan na berbeda ini. Jadi ido maksudmu na jodoh hapeng si sabar doho si damai bagaikan pinang dibelah dua. Seperti kembar. Alaihun na berbeda. Nagabe persoalan mirip manakso mirip dohita dohot amata doho inata dang. Mirip so mirip napet ting ngoluta di bagasan hatani debata. Narikot ikon lam mirip pita. Ikon lam sarupa hita dohot Yesus Kristus. Ai sitiru Kristus dohita. Kristen pengikut peniru Kristus. Imitatio Kristi. Imitasi ni Kristus dohita. Las doroha molo la mirip iba dohot inata. Las rohani inata molo la mirip dohot amata. Saya diberi kalak, seperti pinang dibela dua ya, sudah 20 tahun ke atas menikah, terus mesra mirip din. Alai dangi narumiko, nakit didok. Bagai benang pinang dibelah dua ina si sabar doho si dami. Alai dang mangolu di bagasan hatani debata. Dang miat di rumah tanggana damai. Alani ikon narikot ima. Ikon lam sarupa hita. Dohot Kristusi. Ala di topa debata hita. Tu miru rupana. Tu dos tu pangalahon. Jadi mulu merdalan halak Kristen ikon idaon ni natorop do bohini debata dohot parangi ni debata dingolu ni halak Kristen. Moloro halak Kristen tu sada punguan dihasiholi. Molosoro dirindukan didok ai di dia do inata si damai nina. Ayah horwai, na burjuani, na lasa roha molo mengadu iba makata iba curhat iba dakya bocor manang tu dia. Saya digolom do songos si Maria di peop. Jadi bolo adong sadahata barita naik cerita naik kondi rahasiahon Roma hito tu inak sidamai. Dia bisa menjaga rahasia. Di rawang mangunope teh akai nang kamis baju sukun. Danga dong iso si juba jabi teh. Danga dongi isadui, agak daudi. Anggua kaina ni HKBP rawang mangunon akasi buat dame. Amin. Amin ido. Asalat tabdahita tumiru rupani debata. Tu dos tu pangalahon ni debata. Ikut jagaut tadi. Molo rohita tupunguan dihasiholi ala buah. Datang untuk melayani, bukan untuk dilayani.
motto ni UKI, Universitas Kristen Indonesia, di situ mengajar di Fakultas Hukum, datang melayani bukan untuk dilayani. Firman Tuhan di Yesus, narodo audada asadi, ya bukan untuk dilayani, tetapi untuk melayani. Jadi kiro akaina ni HKBP Rawamangun ibereng adong do sodapok minuma do pepitor di bawah. Daya tarik kuasa ni melayani dahsyat di zaman AHP, mulai zaman batu satu akhir zaman melayani itu adalah nilai tertinggi. Ai nilai-nilai Nabi Nuhani Kristus. Tadok kita sitiru Kristus ikolam takas dong uluta melayani dong atta. Muluta bereng dong atta marsak eda. Unak say maranganangan eda. Ana masa. Dicaritahon, sabar mahoda, sabar maho tatangiakon asalam burju parumami. Honnai dibolangi duawin. Mulu dipanggil dan alang may sinina. So binoto man buru sedih. Toy mas sabar mahoida dah, sabar mahoida. Anggok kasih matua di Rawamangun kana buru juda teh. Amen. Amen. Ngai dia kaparumain. Jadi ikolab tadadui ate. Bahasa parjolo, bahasa ikorikot kita patuduhon rupani debata dohot parangini debata alahita do aka saksi-saksi Kristus. Iko berengon ni halak do iko dipuji halak do tuhatai didok amang dengan di parangini ruas di HKBP Rawamangunon. Molo mamarkir mobilna dang dijolon jabuni halak. Dak pole konumu pono di mimbar nomor sekian B tolong dipindahkan. Dak pola rikoti yang go di Rawamangunon. Ngater percaya beruas ni Rawamangunon. Ido. Iko nakana mebolas ni roh alabwa. Ala debata nata puji ta soba ima debata sitolu sadai debata ama anak na Yesus Kristus dohoto di porbadia ido debata nama nopa saluhut jala dohonot tama auma rupani debata dohot parangini debata buktina aha adong diau holong kubuan holong kuha holongi dakkola dong aku sarisan dakkola dong aku parari Kamis olo dodang mardame parari Kamis dohot ina Naomi. Alaniaha dirijen ni ina Kamis bisalah ina Naomi. Anggotu ina Kamis lagu-lagu na hebat doi kok. Iya tu hita punguan sesama ina Naomi akal lagu namar perretiba di kok. Gabe somar dame. Olo do poca di huria alani mamilik pangurus. Merbedaya la mengguluk bendahara. Merbadaya la mengguluk ketua ni punguan. Alayang go di HKBP Rawamangun. Ngasai be, ngadau be. Sengona sugugu amin nai. Adau be. Ai ngahuria nama tuau nate. Daksi jamita bisa setong. Ada nama jamita ima. Ai ngadi hangulu hobarita nauli. Parjolo nakikudok tajaga marupa doho parangin di batala natinoppa ni debata hita tumiru rupana tudos tu pangalahona imana parjolo tajaga mai tasikapi mai mulu adong songon nakurak parhalado unang ibigidongan paingot tamu. Uludu gaor perminggun ala salama jah situ. Biring mama,
Honna merdelani do iboto isudina. Ate, ay merdelani hamu ate. Alayamat do terkendali. Hebat do Padita Resota. Padita Banner Siburian. Terkendali. Piga na moding. Selesai. Dangadong nama kata. Ido ulo na kaparhalado. Alay hamu pi atak kamu tong marungutungu. Ay no seboto hamu bulu hamu parhalado. Jong buti ulo kahitir pati buti ate. Mempersiap poni baik ko kamu situ tanah keparagenda. Si jabat do tahera. Mantap mereka melakukan HP ngamon bunin na mobil buti semulai perjalanan sejak jadi harus siap kapanpun dak tadi nak agak mau dohodo ate maksud jabatin saya atik pehola mula no pitor ini jaga iya selesai napa duahon basek ko jagota parange doh rupa ni debata. Tanggung jawab tabelga. Memang adong ko sebagai do nakin marpino pari mahamu nina. Molo patik marpino pari dang patik na mabunuhumi ate. Karena tidak semua perempuan diberi talenta melahirkan. Alai patik na ikonula honota dan berakibat hukum ima rajai hamuma akapahan-pahanan nama jiri di atas tanah odoh akapidong nama tonga-tonga langit. Tuhan memberi kewenangan bagi kita untuk menjaga kelestarian lingkungan. Di PGI adong ada komisi marguar GPIC, Justice, Peace, Integrity of Creation. Justice, keadilan, peace, perdamaian. Omma nama mereng bohado keadilan doho perdamaian di Indonesia. Tugas ni PGI. Mas suaraho tu presiden do pemerintah. Jika terjadi ketidakadilan, suarakan. Berikan keadilan kepada semua sama di muka hukum. Oma tugas ni suaraho. Baru nakin integrity of creation. Keutuhan ciptaan. Boy do masa marabolon bolo dang displinjol may ditebangi pohon-pohon Roma banjir bandang Roma kahasusan. Ngataberengi masa. Tanah longsor. Anggualani alam do buabainon. Nga situasi. Alay molo alani parangetta do gabe susah. Sembarangan kita membuang sampah, bauan mate tangga, gabe say dihatai mahita percuma doi ringgas marminggu, kor obat di dohoti ini. Alai sumeli do molo makatai pe sude, mebir ibereng nina. Anggua kaina Kamis akasi labok doate. Songon na sorong amen nina Kamis. Ih, doroko kamu tuh ngamen. Anggo lagu muna nakin deh hebat nanti. Air kok kamu nakin. Saya dijaga de bata, saya dipasu-pasu. Dia mabuktina. Ikut dari dado nama redde sadarion panupahionna tuha kabebe raw mangunon. Ngamulai berek kamu nuang dopekmu. Aidang ditanda jol mahamunai pasu-pasu anggo si holi manggik kamu. Iboto hamu do si gotil monison. Molo i gotil monis daktar gotil bi. Alay yang godi rawa mangunod dangarok si gotil monis ate. Dangarok. Dari da menno di pilihan sidung jamita. Situa ibarat kamu rata-rata dari da menno. Padita utahayan meningkat do pilihan habis jamita dina. Lumobi na Kamis. Ay hamur kimadokon. Saya dijaga di bata, saya dipasu-pasu mah. Tauji may sadarion. Tatu pahima. Aha program ramangon. Roba hamus itu nami hatap. Tap. Ay dotto. Nak boleh keluja keperhaladu. Ay tutuhani dui. Menurut abad. Alani tajaga ma asabui dengan terjadi. Sampai mulai maselingkungan tatadama hita
akan mangaramoti na tinoppa ni debata. Ima na paduaon. Na patuluhon ima, so na dok ni epistel tayo nakin ate. Ahadi dok di sinakid di epistel tayo. Tajaga ma, monorupa ni debata do dihita, dohot pangalahon ni debata, ikon mangulu hita di bagasan haserepon. Kerendahan hati dok nakin ahama. Ini sangat keras. Mulu tu sonari jamita hono tersinggung go akan apistar, aka profesor, aka doktor. Ay naso marguna do hami na studi doktoro. Naso marguna do hami studi sampai membuat profesor. Marguna. Alay do nakki disi. Ujui di do Jesus ma hatana songonon. Hupuji do huamang Tuhan namang gonggomi banua gijang dohot tanoon. Ala di tamo dikon ho hatai sia jolo ni akan apistar dohok nama roha. Gabi di papatar hoi tuaka sio dihonot. Napistar dohot aka nama roha songo dia do diso. Tuaka nama ngasaho pikiran, guguna, kemampuan na nama dok alani audo. Uban na boyo sampai tu level onin. Nah ya saya huria situ berbeda kabe pocak alaba. Ele dang rasone makatai dang level hudo behoin. Bitoro dengan level 3 huro hoin. Jangan pakai level-level di huria. Dang marlakui sarupa do hita dia do pani debata. Alani mulak mahita. Ta mulai masa darion dung mulak siap pitui sagerbangi tapatudu ma tadok ma nengek di bagasar rohatai ai rupa ni debata doau dohot pangalahoni debata. Amin. Martangiang mahita. Jehovah debata amanami. Amanami situtu marhite Yesus Kristus. Nama noppa saluhut. Kuboto hami do Tuhan. Dang neang mangulahon parsuruom. Songon parhalado. Songon ruas. Pengurus-pengurus seksi. Guru-guru sekolah minggu, dohot dia katugas nami di kantor, nakpe naung pensiun, iko patuduhonon nami do teladan tua kapoparan nami, sadok, iko sitiruo do patuduhonon nami, ai rupa dohot pangalahon i debatado. Di suatu ko uju manopa si Adam dohot si Hawa. Alani pargugui hami marhite todim asabui hujaga ho kami satia hami dungi sai hula ho kami hatam gabedida na toro matuhan pabuwa Kristen na tutudo hami sibuat dame sibuat kolong dohot na mabuka tangan nami, mangurupi kadungan nami. Gabe dipuji na toropima, ati tak persea do petu Yesus, ale dipuji, na dengan, nauli na heba, matuhan ni halak Kristenon ninna. Alani Tuhan holan gugum siat to di perbadia do, nabui mangaleun gugu di hami asa terbaik kami terpatudu hami rupa dohot pangalaho ni debata. Hubok kami ma di bagasat tangyang nami akadungan nami namar sitaonon berduka cita ala parmodding niamang Bapak Poltak Hutapea Juniman tongam hamonangan lubat tobing, Riana boru manalu, dohot Nurhaida boru huta barat Tuhan.
Anggu dihami halak Batak, sedia godak pe umur ni natoras nami, setari luilu do kami molo marsirang. Maol dua tusa bolo dijoloi anak konami hami, mertutukian unang luas lilu Tuhan, keluarga, tinadikon niya kadongan nami nang jumolo marujungolui. Dulo na sida Tuhan, asaboy na sida mulak las ni roha dohot gugu na siyako, sikat ni arsak, si taonon ala marsirang dohot keluarga. Ubok kami ma dongan nami na dibaga sa parsahiton si tua Godwill, si Aturi na dirawat di rumah sakit Melia Cibubur, Nyonya Silalahi Sumintaria Borusiahan RSPAD, si tua Julianus Simajutak di rumah sakit di Toba, TP Simajutak rumah sakit Pon Cawang, Nyonya C Pasaribu Helen Borutabun rumah sakit Eka Hospital BSD, dohot akadongan nami na sedang pemulihan di bagas nabi dulu matuhan asa mulak gugu dohot las ni rohana sida molotung peak do penasida di rumah sakit di bagasna leon madiana sida pos ni roha pabua bugang mido nagabe hamalumon dihami ima tututuhan ubah kami nang keluarga nanaing paborhatun yanakon na marhamulian imanak ni ruas ni Huriam Al Nixon Star Francisco Naibaho dohot Orwana Christine Sariani Borusilaban tuhoma hupasahat ulauni Roma ho songon naro di pesta kanai asa sudiha suhuton paranak do parburu di bagasad dame las niroha jala sonak sohari buribuas sudi hatoropan nama dohoti ulaon ditikinak salpu loas mahami mula Tuhan majalugugo dohot las niroha di bagasan goar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin tapasahat ma peliatta Marede hita siya buku di nomor 110 memuka sian ayat sada. Tuhan
apa sahat ma peleata tu di bata martangi yang mahita. Ali di bata manami na di banua gicang, kodo harorowan ni saluhut silelehon na dinggan, dohot na sauli basa na mauli utus, upasahat tami masian na nilehom itu hami pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na khusus di culum, pasu-pasu may jala ramoti, asa hupar hasya kami pilianon, pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portimion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silolehom itu hami, asalam girgir hami, madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Ali debata nami debata ama anak tohot tod di porbadi. Nabadia doho. Jalagok hamuliau mudiliat portibion. Pinuji jala pinasangap mahoro di saliling nililing na ala ni asini roham. Nauk sahat tuhami dohot tu sudi huriam. Namarlas ni roha dohami nuaing. Alanong di papatar jala di patadahoko tuhami hadiriomu. Kolong ni roham, asi ni roham, labas ni roham, hasesani dosa, hanguluan sugut, arta silehonom musugut, rodi uhum, sidabuom musugut. Naso habilangat dosu dinai, ay nasodung niatusan ni jolma, di patorak koto hami, nasodung dina ni jolma, di pataridaho koto hami, nasodung kinasiholan ni portibion, di buah kodo di hami, naso terbaik portibio di leho kodo tu hami. Alani i, upasahat tami matuho daging nami, todi nami, roha nami rodi saluhut na di hami, asa patawommu hami tu harajomu na di banua gicang, kodo manopahami uban na tubuh hami tu hasianganon, say topa, jalapai baru mahami asa tubuh hami padu halihon. Jala gabe partohap di hasiangan narosugot di labung mi. Nauduk jala naserep do rohanami rotu di hagaleon ni rohanami. Say bain may ingananmu. Say homa mangula jala margogo di bagasak kami. Say paujung ulawmu nauk pinukam di hami. Nauk sinakapmu guarmu tu hami. Naung terdidi hami tu bagasan guarmu nabadiai. Asa hami di ho jala ho di hami. Saya lam tanggali rohana buruk sian kami, jala solukon rohanai baru tu kami, asa badia parangenami, babua naung mauliate rohanami tuho. Saya pargugui mahami asa hu parangeho kami sudina nidokmu tu kami, babua nauk tutu kami akka anakmu, jala paneat di hanguluan sugut. Saya paian barita nauli di kami asadong pargugunami, saleleng hubolus kami hasianganon. Saya padogu ha porsion nami marhite-hite todi perbadia sahat rodi hamatian asa sahat tami tuho amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Alea manami na di banua gicang say pinarbadia maguarmu. Say ro maharajaonmu. Say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gicang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tu kami. Unang kami togi hontu pangujunan palua mahami sian pangago. Hai ho dona puna araja dohot hago dohot yasanga
namu di bagasan dame jalo mapasu-pasu siat Tuhan debat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata amako. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala asima rohana midaho. Sai didopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaorhon ma damena tutodim. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus mamasu-masu, horas madihita saluhutna. Tuhan